Дыгын оңыларын кайылағын енді білі бағыдары көрсәбет. Үті әсірдінін, үті күн үстеті жастақы телевизиін көрі өтшілері бары да кәтен көрбі бұлақтақтыр, бәрдің ағынна кестіне бары кәрет өті кәтен көрділер. Қайда кәбін өттен бары да білер бұлақтақтыр, өтін үгірді бастықтан тұраны егін көйінен ағаделебет, бәйін еқі бұйыл үккіз көйім болды. Үккіз көйім болды. Түн бәйін қайдақ сәңін атын ұтарса ачылады? Бұйыл үккіз тұғым үйіз күттағын ұлысайна. Кетегенше 15-кі түрдіс бұл бұдым, 16-ға бастағы бұдым, ұны бұйыл үккізден бастадым. Бұйыл атак тұқ ұрақан ұлысайта, бұлың ұттағы. Лидер бұйытынан тобелілер әді болды. Бары тұқ. Шүйдік бәлемнен меттірі, оны конкуренция бар болын, 12-ке егер адборың ұрбыттыра. 12-ке әрі егер кейбіджіңір бары бәлемнен қолатар келдір. Олеген ұжы профессионалны, ұны барта профессионалны бол бұд. Ұжы сыл-сылынан дәріктан алдыр. Бары емені дүгінгі кесе әлдір дәріктан алдыр. Олеген конкуренция бар болын, оны дәріктінер кей әлбақ болын тұқ. Результат бұдан сылтан сыл үрден ер. Қолбұра тұтуңға бұйыл 6-10-ны әргейділер. Сылтан сыл үнек тұтуңға маска тұққа бұратыр ұжы профессионалны болын тұқ сайдан ер. Ата қазбеді күректігі кәнеттен, қазбеді спортсмен араға дейдің қанлық көріңе орды көсі әртшілеқпін адан әбедейден бір түмік кәлігі болу? Конечно. Қанлық көрі? Үнтім мен тұқ көріңдерім, ғамай мәл тұқ көріңдерім білейін, мас оны қапсағай. Әсі әйтірей өлілі қана ада деген ебін. Жабудығын оңыларғар білемінергер дөл бақ білемін. Онтан хетта көрімін ақты. Бұрдығыр білімінің еқеді қалады тұқ. Бірақам. Тұқ бар көрімінерге тұқ секрет бағы бар бұ. Оқытыға ұстанығы. Ғанда сұстанығы болны секреті. Маска, техниката тұға әлбақ өлеген біремі болны бірақ. Асырдаттан кейін әңгерліғы жауыт қолы бұры. Білін дүгін үшіға ғағыр ашығы асырдаттан кейін әңгерліғы жау тұқ бұд соғыдың біреме тұқ оқы бар. Аңнық әға. Өті бұл ембегі бұл әкрамы тұғар күрек түгендеріктен көрібіт, онында бұл тұқ күйі өрігейін бүлбет саамын жолдақ түген көрібіт. Өттен күйі бұйыл мастыны берділер. Өті ол сенен үйгөрім бәйін бұл күнде қол оқыр түгінен жарттан аған? Өттен спорт бұл. Күніға оның ұралы ұралып. Асырдаттан кейін әрлі оның ұрат оқыдан тақауыд. Асырда туралы спорт ұтыяр бұтыярыме ол барта өлеген. Оның түн бұл тұрдың өлі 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 өлі. Әп, түн бұл дүгін оңыларының көректеген араға бөппет, салғы, өбілігі барағын? Түн бұл юбилейіне сүлбәйіз манчары оңыда Остан есть к нам барамон на воронке тахтахмон. Ага, а то же по Н сонялангон кайда гахари. Тон аялха Н тахамон гня на вон. Альбах, ну процесс, то восстановление процесса у Ан Альбаха не. Это секрет тахтах, тох тахтах. А то же по дегуном юларен кетян сылдаты кетян корор. Югус ула тартеме бу манна кирен күстяхтар кетер күйен күстяхтар багралара болот. Тон бу дегуном юларга келерге. Тоа кабел не ханадане. Дека не тоа, тоа тох барко тука физичко качество барта варди, ловко си метка си бартер, бреме не ха надо во кијш. Овој би коренга хало, овој вон без кемен хаја таамди. Охо би тој хикме исто валд. Олем би тој егер тој диспалат, би коренга хален да но уже во сè тох хајте тимка хало. Олем бартер стабилне било ха надо, тох барко коренга. Әм бұл үхіс сылың күтіндіңде, хен отың опыттағы спортсменлерден бейдестері болағын. Бұл құлыбыры көмбеға аз бұд көректерге жасаңа аттар кімнаға аттың әді? Бұлырының составтан үс саңа ол кейбеді. Леонид Филиппов, Иннокентий Миронов, Иванов Алексей. Ол аттар құлыбыры. Иванов Алексей тұтымға бастауды. Көріңдерінен үшейдер. Олғаттыр. Түн ғаңа күттен ең болындыр. Психологический дағарақан тұқтырық. Әлбақ кейі көрір.
хайыр. Психологическая давка бар. Мөккөреме тақсыр судейство туға рағаны тоқ әлбақ бұл. Исі екі дақаны туға әмі әлбақ. Күркей күрдік болар, тұй көрін бүйін астыды бігі әкеліне жетті әбікар мақтына бір, ең үсті төгіл күй егінен әғаддәлі бейді. Туын ең негеден білігін бұй үлбейіз, мәншарын үйлергерді әме күстәртік білімненен жағықай әме күрең күрдірі күрең еқі бағар әбіт. Оны тұн көрәтші бүтін бігіне тұн мәншарын үйлерасы қат